Lakadariba Lok-Sabha election ga mari lenana Election Commission of India gi official sing leibak asigi state sing da chatuna Lok-Sabha election asigi damok mathau taba award pa yingsinduna lakibani. Haujiksu Tamil Nadu da leiduna mafum adugi chief election official ga punna state adugi fimum yingsili hari. Election Commission of India gi official sing na tongan ba India gi state sing da chatuna chatliba yingsin khongjit asi Jammu and Kashmir da Lakliba March ki Taramathoi Taranitoi Phaobada Chatuna, Yingsin Bana Aroibo Oigani Hari. Report Amaki Matung ina, Lakliba Lok-Sabha election asida, Lebak asigi Mioi crore, Marfudra Tarena, Bot Hadagani Hari. Ningsing Bayabadi, Manipur the Tokliba Irang Asinambaram Orega, Lanai Sangstan Singna, Manipurda Irang Asilo Shenduna, Tangdu Letaba, Fibum the Hanselak Tringai, Manipur election ga Marilena Batabok Torum Amata Pangtoko Yaro Haina, Fongdoki Balay Krabani.